Neli pen la Rongker amen pen Internet of Rongker Civilization Puja. Neli pen ta la ponpo all Langpher erong along 3000, 3000. Erong along 3000, 3000 all Langpher Rongker Karchi amen pen social worker la piponpo. Neli pen la Rongker amen pen Internet of Rongker Civilization Puja. Neli pen ta la piponpo all Langpher erong along 3000, 3000. Erong along 3000, 3000 all Langpher Rongker Karchi amen pen social worker la piponpo. 3000, 3000 neli Rongker Karchi amen pen neli jongjong, neli pen neli pipa. Neli pilinai, labangso amen along neli dular ponlo. Lapen Langpher chot kali, neli an ke bor-iji, neli kaprek kaprek along tame neli kacherap dunji aphan neli bor-i judan madu tum. I will try from different part, I will to give to great try. Lasi neli bor-i pon. Choro lo nanglitum aphanta. Amene pini abangke, ahokpet abangke lalo, dak son thom ni son phli ni do, art competition pen chenglok, anti drugs awareness pen chenglok, lapen ke dance competition, dak son thom ni son phli ni dak ajai mek do. Lasi labangso along abang neli la KSA Howraghat Regional Committee atum pen chingvailo. Je klem ponnang, kemesen akam an klem ponnang, lapu lahai. Lasi neli Howraghat Regional Committee KSA atum pen chingvaisi, neli alanglitum pen chingvailo. Si labangso along Jakong Horang sponsor ke neli pensi kacherapdun. Neli ka mane mane along ta neli hanghelo. Neli jakong do-an pen neli hoi pensi, neli jakong neli Horang, neli pensi labangso amei abangke pini pachun. Lapen choro parlo adon thu abangke nelitum kachingvai pen pining ve ladak kecheng pen pining lik an Howraghat Regional Committee klembangphu kaching lapen General Secretary Buddha Terang akhai atum pen chenglok, General Sing Terang pen chenglok, alanglitum klemrap pen official leader member pen chenglok, neli chorolo. Pen ladak hongjai abangke kechengsi abangke alo art competition, anti awareness, lapen abangke non cultural night abangke Karlitang neli sarbura, lapen neli sarpi. Karlitang neli sarbura Babu Hanse Chikimo, pen Karlitang neli sarpi Kachi Teronpi Chikimo, Lun Kanam Baling. Lapen number 3 abangke lalo, kethom angdeng abangke lalo, neli non aphrang kevangjilo. La-an thusi neli akhei aphan man, Karbi Longri Asong Philipi Amei Akongchun bang, neli cherapdun. Terang sar aphan sitame, neli ko-an man neli jakong an ke neli ilitum along khei aphan man kecherapdun. Karbi Anglong Autonomous Council, neli longri aphan man cherapdun aphan neli ning hang. Doctor Mongve Rongpi sar aphan an ke neli khei aphan man, longri aphan man neli cherapdunji, chetudunji. KSA atum aphan ta neli cherapdunji, ning samo, neli jongjong aphan neli chemathathe. Neli jongjong aphan pulo tangte neli lahai along involve dundedet ta neli chok. Sitame kali, open neli la stage along tame neli thanlo. Je monit atum ke pirthe vanglo pulo tangte so program ta neli so hoi pen kechengsi aprogram lo. Madu along tang, madu EM, madu kave la elected public representative atum along pin pen Regional Committee ahin pen neli dak labangso ajai mek labangso amei abangke drugs awareness campaign, chorolo, nanglitum ta nangcherapdunlo, art competition, nangcherapdun, suri nangcherapdunpo, nangli dance competition kepadopon, choro parlo, bai charipon, lapen ladak Hemphu kehai, nelitum kachingvai ateng pen, lapen neli kapingkhat ateng pen, Howraghat Regional Committee, kopai keme pen, KSA atum aphan ta neli alohi sarpo, neli kapingkhat ateng pen, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen alang executive pachunponlo. Member, si alanglitum aphan ta in charge handloom, textile, Howraghat Regional Committee, KSA atum aphan pen chenglok, lapen Karbi Anglong a-KSA do-an aphan ta neli choro parlo. Lapen mo pen nangli dak mei along kaningje Langpher ahavar along Rongker ahut 3000 tam arong tin nabiponji pu lasi, laso alam ta nangli kopi labang ta neli ponpo. Amane lalo, neli pen la Rongker amen pen Internet of Rongker Civilization Puja. Neli pen ta la ponpo all Langpher erong along 3000, 3000. Erong along 3000, 3000 all Langpher Rongker Karchi amen pen social worker, la piponpo. Akehai jongjong Raju Ingti, AGS, KSA, CEC, la ta neli piponpo. Lapen neli bor-iji, Langpher chot pu dam kali, kaprek kaprek apart along, kaprek kaprek along ta neli kipidunji aphan neli bor-iji. Atheke ilitum labangso arong ke ningkan isi pen kephong le. Ilitum puja ahut ilitum kipidun. Durga Puja thang, Lokhi Puja thang, Babu Tokbi, lane ke ilitum SGB Bomrui, pulo tangte ilitum Rongker amen pen neli jongjong pen pidet ta lake henone. Neli aphan la se bang anam na ahirjume Babu Singnar, lang Rong asar, anam nangpiji. Lahai alam neli mathadam pensi Dongba Tokbi, Rong asar, neli lam Bidya Sing Terang, Rong asar, neli declare pon. Pen ephrang kevangji along tame la-an suse neli khei aphan ma cherapdun olang neli. Neli jakong ban ke neli cherapdun pusi neli nanglitum social media atum ta neli lamchak nangchini. Pen nanglitum aphan ta neli choro paro apor nangchidun khei apor labangso amei nangcherapdun khei nangchitudun apot nanglitum aphan ta namse chethe pading nang. Athe nanglitum social media camp ta nanglitum jongjong aphan lake klem kali. Rat apharman si keklem. Longri apharman, ekhei apharman si nanglitum ta keklem. Pu lason neli mathadamsi nanglitum aphan choro paro. Osomar atum ta penang kachisi khai thek.